So, was hammer da? Ein Ressel. Oh Gott. Wobei, geht noch, gell? Ach so, da kann ich dran, schön. Ja, ich vermut mal, das wird da eine Burg, oder? Schaut so aus. Wobei, das kriegen wir hin, oder? Ja, da ein Burgbauspezialist. So, das passt da zusammen. Vielleicht sollt ich mal mit die Ecken anfangen. Hey, da is er. Hat gleich passt. Das werfen wir. Moment. Bei da her. So, dann hammer noch. Schaut aus, was fehlt noch? Das da. Ja gut, wir haben's. Und da kriegen wir den Deckel. Jawohl. Das is fast wie nei. Locket, ab zur Gerda. Zu den Toten. The locket. You found it. Bist zufrieden schon, oder? I feel my blood warm and rush through me. The Ice Queen's frosty curse is lifting. I've seen the man you're looking for in the city. Hurry now. The Ice Queen's power grows stronger. Ja, pass auf, jetzt muss mer zur Stadt. Du, wie schaut denn aus? So, da kriegen wir eine Nagelfeile für die Maniküre. Ein Zylinder. Okay, Leute, da drin sind wir noch nicht fertig. Uns fehlt nämlich der Zylinder, das Emblem da hinten und da passiert auch was. Der Strom, kann das sein? Du, wie schaut denn aus mit der Feile? Da komm ich vielleicht rein. Seht das? Das Löwensymbol. Die eins heißt Löwe, zwei ist der Adler und drei die Schlang. En Ticketfragment. Und da hammer, jawohl. Sag das, kemmer nogeln. Ja, pass auf, mit dem Hammer. Ja, hammer denn irgendwas gehabt zum Zerdreschen? Nix, oder? Fallt mir nix ei. Wobei, geh mer da durch. Schon, gell? So, da war nix mehr. Dann tät ich sagen, auf der Stadt. Wobei, da müssen mer nochmal hinter. You meddling mortal! How dare you thaw my victim! Ja, ja, is ja gut. Ich glaub, die is net erfreut, dass sie uns sieht. En Holzkreis. Und da hammer en Schiebiputtel, oh Gott. Die Königsdisziplin. Wobei. War net schwer. Da fehlt mir noch en Key. So, der Kübel. Bord. Lampenöl. Ja gut, ich schau mal. Vielleicht treib ich Öl auf. Pass auf, en Bandel. Aber neies Radl mache. Oh Gott, der bescheuert. Da fehlt aa noch was. Toll, schön. Brauch eine Flinte. Dann schieß ich nochmal. Der Korken. Wie schaut denn aus? Außerkriegen tu ich nix. Ja, Mann, ich such mal en Korkenzieher. So, pass auf, wie schaut denn da vorne aus? Da fehlt was. Ich tät mal sagen, zwei Stück, oder? Und dann kriegen mer e Schiebiputtel. Hey, der Mister Snowball. So, da fehlt mir aa was. So. Da hinten muss ich das Radl basteln. Wo möcht er? Ach so. Und der Reifen. Das. Hey, das Radl, handgemacht. So, die Kutsche is weg. Hat freie Bahn. Da kumm ich net rein, weil mir die Teile fehlen. Na, dann werre mer mal da hinten nochschauen. Edward. Zerbrochene Schaufel. Und der Korkenzieher. Du, wart einmal. Mit dem Korkenzieher. Öl. Wird das? War das Lampenöl? Kann das sei? Schon, oder? So, ich brauch allerdings irgendwas zum Anzünden. So, meine, geht da nix. Da fehlt mir noch der Key. Wie schaut das aus? Aha, da unten liegt's. Zeigt das. Teil Nummer 1 von 3. Und da haben wir immer noch die bescheuerte Krähe. Pass auf, die erwirb ich. Das war das zweite Juwel. Ja gut, überzeugt. Mir fehlt noch was. Du, wart einmal. Der Schneeballen. Jawohl. Total schön. Eine Figur. Und da sind wir wieder. Eine Maske. Das war die Flamme. Das war die Pfeifen. Oh, Moment. Spielkarten, wie schaut denn aus? War Glück, ey. Reines Glück. Das war die Gobi. Das war die Karten. Des war die Schneeflocken. Des Pferdl. Jawohl. Des war des Ei. So, jetzt fehlt mir immer noch die Masken. Pepper, des der Pfeffer. Do die Masken. Des war der Pfeffer. So, Knopf. Aber des letzte, ich hab keine Ahnung, was gemeint is. Scheiße, was soll des sei? Ach so, e Lupen. Und des war jetzt Teil Nummer 2. Wart emol, die Figur. Die passt vielleicht, passt die do her? Nee, oder? Eine Figur. Wo kann die hinpassen? Des war die Teile, geht, do fehlen mir allerdings drei. Do geht aa noch nix. Do fehlt der Key. Aha, do is er. Ja gut, Mona, wir haben's. Auf zum Rätseln. Und wir sollen do eine Schneeflocke darstellen. Ja, du lieber Gott. Ja, bitte, ich würd mal sagen, des is die Mitte. Wie schaut's denn aus? Gefällt ihm des? Ich glaub net. Mir fehlen nämlich nur die Eckerl. Scheiße, wie mach ich des? Jetzt hab ich zwar die Eckerl do, gell, aber die Mitte nummert. Scheiße. Ja gut, dass Schiebepuzzel net meine Stärke sin, des wissen mer schon. Do bin ich schon oft genug gescheitert. Ja, dat dät doch stimme, gell? Aber die annere viere. Jawohl, wir haben's. Auf gut Glück, gell? Immerhin.